Ripengrang, da·alde rabal bagan re·baa sakgnimo. Iken chiri cholaba apsan apsan gana. Iken. Sokjok rabal bagan chel·kala. Iken. Krengrokgrok dakengaha maiba. Mane angana bijak rorongeming. Angade ta·dimbang, wakna ta·dimbang ratna sibaro. Da·alo an last ong·ainok. Knalde pringni 6 bajeni re·anggenok Shillong. Dingimna angade changsaba bilsi gimik nikkujaro. Baganko nike ku·jaro unigimin da·o re·ange dongenga. Nikjok. Ta·gong ratna re·baenga wakna. Aiara sobana kam ka·e anaro. Nigimina. Uken nikatjokon babara rabal atenga. Baba rabal atenga. Degimina ia angni chini noksul, angnide nogipa dakeba nangaia. Degimina biming ba·achade. Bira am·bosotgena, angara wakna ta·dimbang ratiming re·genok.